Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, June ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 23 te leh 27 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 23 te leh 27 awˬ hk'aw lo, yawˇ haw law k'oˍ hk'aw loꞈ e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh teˇ geh ciˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la ve pa taw, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw law k'oˍ htaꞈ hk'a behˇ haw law k'oˍ htaꞈ hk'a behˇ hk'a behˇ k'ai chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a loˍ laˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tu leh mvuhˇ haw leh g'uiˬ po htaꞈ te piˇ htaˇ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw htaꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ, zuhˬ hpawˇ 17 laˆ, k'ehˬ hpawˇ 8 laˆ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo tawˆ e ve iˉ kaˆ chi ve htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ tehꞈ te leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo hk'a gaˬ yaꞈ e leh loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi 680 peˍ hk'e nehˬ ve, 680 feet hk'e nehˬ ve, yawˇ ve chaw paˉ oˇ paˉ kaꞈ hk'aw ceh tiˉ caw ko taˍ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'aˍ leꞈ lonˉ lo te mvuhˇ haw zuhˆ meuˆ a laˇ ve hk'e le mvuhˇ haw teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve g'uiˬ po hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ bon kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve awˬ hk'aw lo ceh yawˇ ve haw lawˇ k'oˍ htaꞈ cuˇ leh chaw paˉ oˇ paˉ te toˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon hkawˇ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui awˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve pa taw, haw lawꞈ k'oˍ cawˬ leh haw lawꞈ k'oˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw k'ai oˇ k'ai ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍdaˍlaˆ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon haw lawꞈ k'oˍ chi htaꞈ chi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haw lawꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jaˇ ve pa taw, haw lawꞈ k'oˍ hk'a behˬ hk'a behˬ k'ai ve chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh ngaˬ hui g'a loˍ laˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw hui-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tu la leh mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a ve tuˬ yoˬ naˉ ne le. K'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw chi dehˬ sheˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh chiˇ piˇ-a ve ceh leh naˍ, mvuhˇ haw chi dehˬ loˬ, taꞈ iˉ chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh naˍ, mvuhˇ haw chi dehˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Deˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ-a ve le. Deˇ piˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o deˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mvuhˇ haw g'uiˬ ba chi mvuhˇ haw chi ve htaꞈ deˇ piˇ-a leh mvuhˇ haw chi jehˇ ve k'oˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ taˇ meuˆ, mvuhˇ haw jehˇ, mvuhˇ yoˬ laˬ-oꞈ, mvuhˇ yoˬ taˇ laˬ, mvuhˇ cha-oˬ taˇ chiˆ, mvuhˇ cha-oˬ chiˆ k'oˆ ve chi hk'e ve, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chi hk'e k'oˆ g'a tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ aˬ jaˍ rawˬ hk'oꞈ hk'oˆ jehˇ-a taˇ taˇ loꞈ-e k'oˆ ve, maꞈ bawˆ ve awˬ giˉ doˬ maꞈ bawˆ ve awˬ ceuˬ htaˇ k'oˆ taˇ jawˬ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve haw lawꞈ k'oˍ hk'a shuˍ, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ laˬ tiˍ laˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haw lawꞈ k'oˍ hk'a lehˬ g'awˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ngaˇ ca ve k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htiˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hui teˇ nyi le shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpuˇ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ pawˆ yawˇ hui chi ca te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nawˬ-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ ca va-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ le. Hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, naˬ ve, gawˬ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, luˬ ve, sho ve, hk'aˬ ve teˇ hkui gaˬ la tuˬ le ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ a taˇ htaꞈ htoꞈ ma te le g'aˇ va kuiˬ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca g'aˇ va-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ ca paˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ shaˉ maˇ htaꞈ g'aˇ ca va-e ve, yawˇ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ shaˍ laꞈ G'uiˬsha tehꞈ shawˍ taˍ ve, awˬ jawˇmawˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca cuˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 118 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ tawehˇ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nawˬ-e ve aꞈ pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ htiꞈ ve hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ maˇ mawˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le g'a hpuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca g'aˇ va sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ chehˇ kaꞈ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e ceh ceh g'uiˬ baˇ taˆ leh mvuhˇ haw hk'e ceh ceh meuˆ ve htaꞈ ma pa taw zuhꞈ muiˉ k'a g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ kaꞈ huiˍ jaˇ leh, miˇ te zuhꞈ muiˉ k'ai ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ-a ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi yawˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ-a ve pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a taˍ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve laˇ? Chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a luˬ la yoˬ lawˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, maˇ g'a luˬ taˍ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve chi peun daꞈ kuiˬ cawˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ca luˬ k'ai maˇ g'a. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi yawˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a tehꞈ kaꞈ yawˇ hui yonˍ ve, yawˇ yonˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ maˇ yonˍ law. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ g'a ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ chehˇ-aw laˇ, dawˇ haˍ chehˇ laˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve tehꞈ nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ haˍ kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lehˬ meuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ haˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ haw chi htaꞈ k'awꞈ dehˬ tcuh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, maˇ g'a tuꞈ-oˬ, maˇ g'a hkanˍ-oˬ, maˇ g'a naˬ-oˬ, maˇ g'a gawˬ-oˬ, maˇ g'a haˍ g'awˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ maˇ cawˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw chi hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o maˇ haˍ g'awˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o maˇ naˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a ve kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi awˬ meuˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ, g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a ve yaꞈ k'aw, ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh vuiˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'a, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw ngaˬ maˇ kawˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a k'o, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a k'ai kaꞈ maˇ kawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ la kaꞈ maˇ kawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, naˬ la gawˬ la kaꞈ maˇ hkiˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ kawˆ awˬ lawn k'o, ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8 maˬ ka naˇ ehˉ 35 te leh 39 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ tiˇ pehˍ tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ leh, mvuhˇ haw htaꞈ dehˬ piˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ-oˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a, luˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ leh dehˬ tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ piˇ-a tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ, shiˉ peuˍ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teh tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇpa teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ paˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve a lehˬ bon hkawˇ a lo htaꞈ nawˬ g'a kaˇ laˇ. htaꞈ